Tell me you had a Samoan mother without telling me you have one. Kosay! Saman puluya! Sa Tomo! Ay sa maayay, sa pwede ko pala sa maayay. Sa maayay ngayon, pinupusa mga nasu. Oye, hola, le envía, ve mi güey. Vaya mi güey, le envía. Sa maayay. Ngao lau le mene sa la kese mama payay. Excuse the language, cause that's how our Samoan moms be like. Ve caucala, ve caucala. Hey. Kiki! Bukio! Mas Teteo. Happy 60th Independence Samoa. Me fue que fia. Ah, Ay, yan lagi nasisingabo. Yay, sini ka kaya, wega kita tawo.